E siman ta habri e studiantenan di Colegio San Antonio cu no a hiba nada di come scol awe a keda sin por cumpra co'i come na nan cantina. Antisocialnan a dicidi di kita e hero y via un bentana drenta e cantina bay cu tur locual cu ta tin den e cantina di Colegio San Antonio, cu actualmente ta ubica na centro di bario Dakota. Lamentablemente por agrega cu no ta prome biaha cu e scol aki ta ricibi bishita indesea, pero ta prome biaha si cu e cantina no por habri riba un dialuna mainta. Bay cu tur e pertenencia di e señora, dus loke cu nos tin den cantina, loke ta come, hamburger, pastechi, tur e resto cos cu tin juice, chips y mas hopi articulo nan a bay cune. Y naturalmente, ta compra cu el a caba di haci diabierna. A stock su lugar y awe mainta cu e sorpresa aki cu no tin nada mas pa por bende pa mucha nan. Ja, y con ladronnan a drenta pasobra mi mira cu e lugar ta intacto? Si, e di tres biaha cu nan ta asina, mi kier cu tin un forma mas special y nan mester ta laga nos bisa basta honesto di pone back, no? Pasobra nan a kita e hero, e rejas pa atras, nan a los e y nan a colga net back, mi kier di tal forma pa nan demostra cu nan no a drenta e bentana ey, pero ja, cu nan a pone back, mi kier toch nan no tin intencion di haci tanto destruccion, pero nan ta bay cu tur locual cu tin paden. Esey ta e problema cu nos tin. Ja, kico por haci pa preveni algo asina? Bon, pa di prome nos ta bay wak hunto cu e presidente di Centro di Bario Dakota si nos por fortifica e parti aki cu tin como posibilidad pa entrada y si ja, wak cambia slot y pone un tiki mas vigilancia, no? Pasobra awor aki nos no por sigui asina, ne? Nan a purba drenta diferente biaha caba, nan a purba drenta na den oficina di nos, den centro di bario mes, awor aki na cantina esaki ta di tres biaha. Ja, ta cosnan cu bo ta bisa, caramba, nos mester cuminsa educa nos pueblo un tiki pa stop di mishi cu cos di hende, cos cu no por sigui asina. Anto nos muchanan ta esunnan cu, apesar di tur cos, ta sufri di e asunto aki. Sigur, situacion hopi lamentabel. Sigur cu si.